Kaj, ne vam ja neke velim, vi nemate pojma kaj sam ja prolazila. Oni su vam mene tam tukli, oni su vam mene tam lijepile su mi. Daj, daj, nemojte, Viktorija, molim vas, pa daj. Ne, pa ja vam govorim najozbiljnije, evo, fakat. Ja, dok sam bila u Spajsicama, no, one su vam, ne znam, ona Jerry, ona mi je lijepila one gume za u kosu i to. Ma nemojte vam, nemojte to pričati, to su vaše kolegice. Ma kaj vi znate kaj su one meni radile, one su mene maltretirale, ona lupa crnkinja mi je jebate, ovoga mi je stalno mazala štikle s uljem da padam sa pozornice, da mi se ljudi smiju, ona mala glupa, ona plava, prištava, ona Ema, ona mi je opet žabu u grunjak jedan put stavila, pa sam se preplašila i tako mi je srce stalo i tako, pa ja sam šokove. To s njima. Da, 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 razumijem vam ja to, ali znajte, mislim, to su vam teške optužbe. Ja mislim da ste valjda vi bila ipak nekako kolegice i to da ste morali prolaziti kroz sve te vaše tako turneje i te sve vaše ovoga, čujte tu, ipak ste oženili moga tog muža i ovaj, to jest nogometaša, Davida Beckhama i to. Eto, kako to. Ma znate kaj, on vam je u biti jedan mali pederko kojeg sam ja u biti preobratila u muškarca, jer u biti on je drkao na moje postere kad sam bila u Spajsicama i rekla je, Viktorija, ćeš mi se potpisati, ja sam rekla, slušaj mali, kaj bi ti da se ja tebi potpišem, hoćeš ovoga ti sa mnom na cugu, no. I onda smo, tak smo izašli i onda sam ja tako, eto, onda se s njim oženila i tak. Ali eto, to mi je tak bilo u biti.